Alhamdulillah. Ta'addudun. Na ya, na maxen be yaxarin baane. Na yaxarin ɲoxo fillo, sikko, naxtu. Manen tigi, sariya ŋa, a ga ɲamendi na ɲonkindi katti, fu be ga xo, na yaxarin gobon xa yexe. Ke sundo manni xa kudo, lencare laga gobono moxon be. Lencare laga gobono moxon be. Idan ken bire, wo suyto ayati manni xa, masna, wa sulasa, wa ruba. Lidhalika, tuwano ɲogoni ti, i tangana fay, aye ke, a jonŋa di ŋa ti manni xa, fankihu ma taba lakum minan nisa. Xar yaxaru ɲexe, yaxaru beni galni xara. Yo xa, a jonŋa ti manni xa, a ti, xani yox, imma yaxaru filli, ma ke ŋa nta yaxaru sikki, ma ke ŋa nta yaxaru naxti. Ke falle a ti fa in khiftum. Sere ga na xa ga na kono, xara ga nta tolonŋono, xara xe baane. Idan baane ke alegeriya. Baane ke alegeriya. A ga jonŋa ti ke be, a jonŋa ti manni xa, an na ya fillo, man na ya sikko, man na ya naxto, a ga na ya laganti tolonŋono xa na xe baane. Idan baane ke nan xa biya xarin baane ken ni ya, a ga na laganti kudanŋa. Xa normalement ken ke, ken ni badal asl fet ken, asl manni xa, asl xo ta'addud. Lesli ŋa ni ke be ken ni nanti yu xoren nan patanta, a na yaxaru ɲexiya, fillo, sikko, naxto, kanne sunte. Kanne sunte. Yaxaru ku i ga na yiren xame, baane sugadu, a di arjexe yallin. Arjoxu ku, sere su arjexe nta maxa. Alla ga ro taga, ar baane su do arjexe ya, ar baane su do arjexe ya taga. An ke ɲu xore be ga ta fanda arjexe yan, yaxaru ku, an ga ni yex baane sugadu, a di arjexe yallin. Romu ku be ni xagi sara, baane su do arjexe yallin, ku arjoxu ga na kefme kam linŋo aba. إذا لماذا نخاف من الفقر؟ لماذا نخاف من الفقر؟ إذن ken bire kannen tey. A do xadu, fu be ga xo, na yaxarun gobo ɲexi, Allah subhanahu wa ta'ala yugon do yaxaren tag indi bana al hala. Yugu ɲogoni aslan, daruratan, mana yaxaren ɲexa yaxaren be ga bane. Parce que Allah gar xaniye be ra kenŋa, yaxaren bane de bakka, wala rubama yaxaru fillindi bakka, wala rubama yaxaru sikkindi bakka, ma yaxaru naxti. Naam. Anti duwa ba. Aw du ke. Aw du ke. Idan ken bire, aslan, wo dina ni kiya. Amma simme moxo bure ke be, wo gar xe bak wan sar ni max. Kenŋa la yasih. A xa serengo bon xindi kat kenya sasa. A wure nan kom, yaxar mbane, yugu bane. Ken kota, Sénégal télé ke noxo, yaxaru bene ga duna féminisme, a to xa shayatin ni yogoni noxo, kaman manne hako, ti, a ga na yi yugon ke, a wutela ken nan, a na yaxaru naxti wutu. A ti xempe nan ken yaxar mbane. An ken yaxar mbane, pourquoi gan tela an ken na yaxaru yugu naxti wutu, an ga xempe na ken ban, idan égalité fe. Sharia nger kebe ko égalité fe. Égalité ngen kebe ken na xempa nga na xempin. شوف كيف يفكرون بعقولهم. إذن المقصود nanti, ku afkar ni adatan an ga ku beni xama xara, soro beni xara garbiya ni ma igari occidentaux ni cimme moxo ni ŋutu, ken ku ɲama xa. Yo xa fi haqiqat al amr, ku de shiriyanti tikitime wala shay. Bal hatta o ma xari sasa wacha, sasa duwan, wonati ya to xadi, mustamarat ni nguro bi mana France mere en palle. Ken fi France mere en kane, ken fi xarbane, yu xore a to xadi yaxaru filli sikki, ken ŋa ken tu indian. Sasa da wo daga do ko do simme moxo ni ngari. Ma igari i xarampe lo ma xo xaran nokuni noxo gari simme moxo ni ŋutu. Wa illa la alaqa sunt kendo, kendo fen naxa, aywa.